Mona Malawanzanga lero pa 3rd May 2026 ndi tsiku limene limatchedwa World Press Freedom Day. Pa tsikuli timakumbukira maufulu amene ali nawo atola nkhani, ufulu opita kukafufuza nkhani zimene zikuchitika mdziko mwawo, ufulu okaonerera ndi kulemba za zimene zikuchitika mdziko zofunikira kuti nzika za dziko zizimva, ndi ufulu owulutsa zimene iwo apeza. Tsikuli ndi lofunikira kwambiri chifukwa limaloleza ndi kuteteza maufulu atola nkhani kuti azitha kufotokozera mtundu wawo, nzika ndi ena onse dziko lapansi kumene angathe kumva choona chenicheni cha zimene zikuchitika m'mayiko mwawo. Izi ndi maufulu ofunikira chifukwa munthu ina aliyense mdziko ayenera kumvetsetsa choona chenicheni kuti iye apange ziganizo zake kuti azichita chani pa nkhani zimene zikuchitika mdzikomo, kaya ndi nkhani za chuma, kaya ndi nkhani za ndale, kaya ndi nkhani za maufulu, kaya ndi nkhani za moyo wa tsiku, kaya ndi nkhani zokhudzana ndi thanzi lake, kaya ndi nkhani zokhudzana ndi zinthu zimene timayang'ana tonse tikafuna chilungamo mdziko kumakhoti, kaya ndi nkhani zofunika kuti adziwe zimene zikuchitika dziko lapansi zimene zidzakhudze kapena zimene zingamukhudze munthuyo mdzikomo. Koma lero mmene tikukumbukira ufulu umenewu wa atola nkhani, tikumbukirenso kunena kuti atola nkhani ngakhale ali ndi ufulu umenewu alinso ndi udindo waukulu, udindo oonetsetsa kuti iwo ayenera kuyima pa chilungamo, akuyenera kuti aulutse nkhani zokhazokhazo zimene zili zoona. Pali zambiri zimene zimachitika mdziko, ndipo pali zinthu zokhudzana ndi ndale ndi chuma zimene anthu amene ali m'maudindo osiyanasiyana amakhala nazo nkhawa zimene amafuna kuti mwina nzika za dziko zisadziwe choona chenicheni. Tikuwapempha atola nkhani pa udindo umenewu kuti ayesetse kukana katangale kugulidwa kuti aziulutsa nkhani zosaona, zapachinyengo, nkhani zoyika anthu ena m'mavuto okuti sadachite zinthu zolakwa, nkhani zowauza anthu nzika za dziko zinthu zosaona kuti iwo apeze phindu ngati atola nkhani paokha. World Press Freedom Day ikutikumbutsa kuti ufulu wa mtola nkhani ndi ufulu oti amapatsidwa poyembekezera kuti iye agwira ntchito yake muchilungamo ndipo adzafotokoza choona chenicheni kwa nzika ndi ena onse amene iye amapatsa mauthenga. Tsiku la leroli tikumbukirenso kuti masiku ano press freedom yafika m'madera osiyanasiyana. Dera lina limene masiku ano tikumalitcha kuti mass media, kumenenso kuli zinthu zimene tikumazitcha kuti artificial intelligence, likumalola munthu kupanga zithunzithunzi, makanema, kugwiritsa ntchito makina oti akhoza kuonetsa chinthu choti sichidachitike. World Press Freedom Day ndi tsiku lokuti aliyense asinkhe amene ali ndi ufulu opanga zinthu zimenezi, kupanga zithunzi kudzera m'makina, kupanga makanema kudzera m'makina a zinthu zoti sidachitike, kuti ali ndi udindo oyima pa chilungamo, ali ndi udindo ofotokoza choona, ali ndi udindo oti agwiritse ntchito njira zimene za makina opanga vithunzi ndi kupanga makanema mopindulira anthu ena osati moononga miyoyo ya anthu ena. Ndikufunirani lero tsiku la lero Amalawi kusangalala kwabwino ndi kunyadira kuti tsiku la lero ngati dziko kuchokera pamene tidakhazikitsidwa mu chaka cha 1964 kudzakhala Republic 1966 kufika lero mdziko mwathu muno muli ufulu okwana wa press freedom, ufulu wa atola nkhani. Ndikufunirani kusangalala kwabwino ndi kuyang'ana kutsogolo ndi mtima okhulupirira kuti zinthu zathu mdziko muno zidzapita patsogolo mothandizidwa ndi atola nkhani. Zikomo.